Trend Alert cu Tessa Peters. Christmas Edition. Y den Caya Grandi, un lugar cu sigur bo tin cu pasa caye, ta Oils and Sands. Tradicionalmente nos semper conoce nan di Aruba Trading Company y loke bo ta haya den dje lo sorprende bo. Sobre tur cos cu semper bo gusta di tin ainda y mas. For di den Oils and Sands, bo por literalmente tur cos pa regala riba dia di fiesta. Y algo ta mas interesante cu na momento nan un bon momento pa bo mas, pa loke bo ta cumpra. Esey semper ta un special di fin di aña. Asina, Juraima? Sigur, sigur. Nos ta entende cu hopi hende ora nan scucha nomber Oils and Sands, dus Oils and Sands. Unda esey ta situa? Pa cuminsa, nos ta situa mesun caminda na caya principal, unda antes Aruba Trading tabata situa. Aruba Trading cu tin un legendario su tras, unda cu desde 1886 ta conoci pa Casa Amarilla y desde e tempo ey nos ta unda nos ta specialista di beyesa riba tereno di fragancia, cosmetico y cuido personal. Pero awe nos ta bay papia di tur loke nos tin ta ofrece. Nos no por laga afo special nan cu nos tin cu ofrece nos clientela nan pa fin di aña. Y cuminsando pa splica di e gift with purchase nan cu nos tin pa ningun hende keda afo di special nan aki. Anto, cuminsa yega Oils and Sands, manera bo por aki ta algun di tur loke nos tin di ofrece. E mesa no a yega pa por display tur. Anto, nos tin diferente marca nan, cu compra di perfume nan di 75 ml of 100 ml bay ariba. Bo por kies, bo gift with purchase di diferente marca. Habri di dialuna pa diasabra di 10 pa 6 nan tin tur loke bo mester pa prepara bo mes pa dia di fiesta. Ademas di esey, Oils and Sands ta adaptando su horario tambe pa acomoda durante e siman dilanti porta, teniendo nan porta habri te 7 or di anochi, otro siman, y te 9 or di anochi e siman riba dje. Y riba diadomingo 21 di december nan lo ta habri di 10 pa 6. Y nos tin un team dinamico cu ta trahando aki den, cu ta consisti Jackie, Patricia y Sonia, cu tin di caso aki pa duna boso tur boso tips di fin di aña. Naturalmente, nos tin diferente cas aki den, manera Dior, Gucci, Marc Jacobs, y sin laga afo loke ta nos cosmetico nan cu nos tin di ofrece. Aruba Trading ta conoci pa ta e distribuidor oficial di Revlon y Almay, y recientemente nos tin un adicion nobo cu ta Black Up. Mi tin cu bisa Black Up ta un liña interesante, unda cu nos hende muhe tin biaha, cu tin tono tiki mas scur, no ta haya e color nan debidamente. Y, den caso aki, Oils and Sands tin esaki pa ofrece boso. Sin laga afo, cu no solamente nos tin esaki pa ofrece e clientela, pero nos tambe tin experto nan di beyesa aki den, cu por yuda scoge bon makiyahe di fin di aña.